Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха тылын таптыыбын диэн, төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам минутааччы Нюргуяна. Времена года – это четыре удивительных сезона, каждый из которых неповторим и очарователен по-своему. И сегодня мы с вами поговорим на тему «Времена года», а также будем учить падежи, а именно сравнительный падеж. Биһиги айылҕабытыгар түөрт дьыл кэмэ бар. Хас биирдии айылҕа бэйэтэ хатыламмат уратылаах, дьиктилээх, кэрэлээх буолар. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ дьыл кэмэ. Ону тэҥэ түһүктэри уонна тэҥниир түһүгү үөрэтиэхпит. Ол курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ саха тылын үөрэтэ 15 нүөмэрдээх оскуола сэттис кылаас үөрэнээччилэрэ Женя уонна Маша ыалдьытты кэллилэр. Кинилэр бүгүн биһигини кытта саха тылын үөрэтиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ туора туран хаалбакка саха тылын биһигини кытта тэҥҥэ үөрэтин диэн ыҥырабыт. Үтүө күнүн оҕолор! Үтүө күнүн! Пожалуйста, расскажите о себе нашим телезрителям. Мин атым Женя, мин сахым он ус. Мин сэтих сказка он бигис осколога үрэнэбин. Элен кемер спортунан дьарыктанабын. Мин атым Маша. Араспанньам Емельянова. Мин алтыс класска үөрэнэбин. Эллен кемер уруһуйдубун. Ребята, как долго вы изучаете якутский язык? Якутский язык мы изучаем со второго класса. Маша тоже? Да. Угу, хорошо. Для чего вы учите якутский язык? Чтобы разговаривать с ними на... с людьми, которые разговаривают на якутском языке. Угу, хорошо. Потому что, ну, я живу в Якутии, я должен понимать, о чем говорят тут люди. Угу. Были какие-нибудь трудности во время изучения вот якутского языка? Да, были трудности, потому что это не родной язык, и давался он с небольшим трудом. У Маши? Тоже. То же самое. Да. А кто ваш преподаватель? Айна Андреевна. Айна Андреевна. Угу. А вы стали понимать вот полностью якутскую речь? Ну, не, не то, что полностью, но отдельные словосочетания понимаем. Угу. А разговариваете со своими близкими, родственниками, с друзьями на якутском языке? Да, конечно. На переменах, там, дома, с родными. Какие слова знаете на якутском языке, например? Ну, слова приветствия. Ага. Дорооболоруҥ. Дорооболоруҥ. Ага. Еще. Какие еще сказать? Ну, жаргоны, да, якутские? Да. да. Угу. У Маши тоже такое. Угу, хорошо. Далее, чтобы запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан Мин тылдьытым диэн рубриканы көрүөҕүм. Кыһын зима, төлөн пламя, хайа гора, үрэх речка, дьэдьэн земляника, бэргэһэ шапка, отон ягода, үтүлүк рукавицы, тымныы холод, этэрбэс тарбаса, күөл озеро, муус, лед, үүт, молоко, тоҥ, мерзлый, дьүкээбил, северное сияние, ирбэт тоҥ, вечная мерзлота. Ребята, расскажите, что нарисовано на картинках? Посмотрите и расскажите, что происходит в это время в природе. Бу мин сөбүлүүр баҕарыннагым саҥа дьыл айахсынный. Еще раз. Бу мин сөбүлүүр Бу мин сөбүлүүр быраһынньыгым саҥа дьыл. Бу мин сөбүлүүр бырааһынньыгым саҥа дьыл диэтин. Угу, сөп. Онтон иккис хартыҥкаҕа туох көстөрүй? Бугун кыһын тохсунньу ый таһырдьа олус тымныы. Саамай сөп. Таһырдьа тыл тыал үрэр, тумана суох олунньу ый. Олунньу ый. Саамай сөп. Чэрэ салгыы. Саас буолбут таһырдьа сылаас. Оннук. Бу хартыҥкаҕа саас буолбут уонна таһырдьа сылыйбыта көстөр дии. Салгыы. Күн тыгар, хаар уллар, таммах тымалыыр. Таммах таммалыыр. Саамай сөп. Кырдьык даҕаны бу хартыыҥкаҕа саас сылыйан таммах таммалыыра көстөр. Салгыы. От мастылар чычах ылыр. От мас тыллар, чыычаах ыллыыр. Кырдьык даҕаны, көрүн эрэ көндүкүрээччилэр. Кырдьык даҕаны от мас тыллыбыт уонна чыычаах ыллыыра көстөр. Салгыы. От ыйыгар дьэдьэн бөһө ыммыт. От ыйыгар дьэдьэн бөҕөтө үүммүт. Сайын кэлбит таһаа өлүс кэрэ буолбут. Саамай сөп. Салгыы. От ыйыгар дьэдьэн бөҕө ыммыт. Оннук. От ыйыгар дьэдьэн бөҕөтө үүммүтэ, сир аһа үүммүтэ көстөр. Салгыы баран иһэбит. Хонуга үрүмэччилэр көтөллөр. Хонууга үрүмэччилэр көтөллөр. Көрүн эрэ. Кырдьык даҕаны хонууга үрүмэччилэр көтө сылдьаллар. Салгыы. Женя. Балаҕан ыйыгар тэлэй хомуйабыт. Балаҕан ыйыгар өссө биирдэ. Балаҕан ыйыгар тэлэй хомуйабыт. Саамай сөп. Маша. Чычаахтар сөһүрү көтөллөр. Чыычаахтар Сөһүрү көтөллөр. Соҕуруу көтөллөр. Мастар сыбырдыхтары туспутар. Кырдьык даҕаны бу хартыыҥкаҕа сэбирдэхтэр түһэннэр мас бэйэтэ эрэ тураахтыыр. Далее давайте встретимся с нашей самой умной Сандарой. Она нам расскажет, как правильно переводятся формы обращения. Салгыы биһиги эрэллээх доҕорбутун биһиги тииҥ мэйиибитин кытта Сандаараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини бүгүн биһиэхэ туһулуу хайдах нууччалыы тылбаастанарын үөрэтиэҕэ. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы узнаем, как переводятся формы обращения. Доҕор, доҕоор, доҕоччук, друг, дружок, тоойуом, тукаам. Обращение к ребенку. Уолчаан, обращение к мальчику. Кыысчаан, обращение к девочке. Кырдьаҕас, обращение к старику. Оҕонньор, обращение к старику. Эмээхсиэн, обращение к старушке. Эһээ, эһэкээм, обращение к дедушке. Эбээ, эбэкээм, обращение к бабушке. Аҕаа, аҕакаам, обращение к отцу, к папе. Ийээ, ийэкээм, обращение к матери, к маме. Итак, мы сегодня узнали, как переводятся формы обращения. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. Любите и учите якутский язык. До скорой встречи, друзья! Оҕолор, Сандаарабытыгар махтаныаххайын, кини өрүү биһиэхэ күүс-көмө буолар. Сандааро, инникитин даҕаны биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолар диэн ыҥырабыт. Сравнительный падеж на якутский язык переводится как «тэҥниир түһүк». И отвечает на вопросы «кимнээҕэр, туохтааҕар». В сравнении с кем, в сравнении с чем. Формы сравнительного падежа «тааҕар», «дааҕар», «лааҕар» уонна «нааҕар». Формой сравнительного падежа обозначается предмет, с помощью которого устанавливается степень признака другого предмета путем сравнения. Например, Эһэ бөрөтөөҕөр күүстээх, медведь сильнее волка. Күн ыйдааҕар сырдык, солнце светлее луны. Өрүс үрэхтээҕэр улахан, река больше речки. Имена в форме сравнительного падежа, кроме прилагательных, еще могут сочетаться с определяющими наречиями. Бу ыт аттааҕар түргэнник сүүрэр. Эта собака бежит быстрее лошади. Эн миигинээҕэр үчүгэйдик ытаҕын. Ты стреляешь лучше меня. В этих случаях сравнение производится по количеству или качеству совершаемого действия. Ребята, а сейчас мы сделаем упражнение. Образуйте, пожалуйста, из этих слов форму сравнительного падежа. Хайа, үрэх, хаар, хаар, таба, таба. Эһэ. Эһэ. Бөрө. Бөрө. Саһыл. Саһыл. Оҕус. Киһи уонна бүтэһик тылбыт дьиэ. Дьиэ. Тэрэ саҕалыыбыт. Хайа, үрэх, хаар, таба, эһэ, бөрө, саһыл, оҕус, киһи уонна дьиэ. Начинаем делать упражнение. Закончили? Да. Начинаем с Жени. Хайтагар. Хаятагар. Хайтагар. Үрөхтегер. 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 Хапатагар. Қар. Хартагар. Вот, қартағар. Сөп. Таптагар. Таба. Таба. Таба-тагар. Сөп. Эгэ тегер. Эһэ тегер. Эгэ тегер. Сөп, молодец. Бөрөтөһөр, саһыллааҕар, аһустааҕар, киһитээҕэр, дьэтээҕэр. Умнички, молодцы, ребята! На сегодня я вам ставлю пятерку. Итак, наша передача подходит к концу. Сегодня мы с вами поговорили на тему времена года, а также учили падежи, а именно сравнительный падеж. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр бүгүн биһиги дьыл кэмэ диэн тиэмэни кэпсэттибит, ону тэҥэ түһүктэри чуолаан тэҥниир түһүгү үөрэттибит. Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын таптаан. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.